Kedam tang chiti ni phai kre phor ni hamren reng bong ho madam proben hithi barim Samsung sing India kumlin an KSA pen KAY song chelangsi mon samalam don kache tok jasemet close 2.3 phuthak kham khesi kache song ben armu kache jenga sai kedeng West Karbi Anglong hamren rong sopialong kedam tang chiti ni phai clear ni okchumprana song trok state lapen central sarkarang bong kachetok mon samalam donalong ing hoi kep kechi aswa phan towar ke tho danga jok ning kang samse chepak langsi hamren rong supialong kache song asai kideng po mon samalam don kachetok along article 244A kachetok long lederan chot kalisi kechi aswa phan ing hoi kep KAC kiligalong towar ke tho pona puthak jasme jongponsi kache song asai deng pon Bangso sai ke deng pon lake Karbi Anglong Youth Association pen kapatir pi ponalong KSA pen chenglok hamren along ongdung cherok tora dong chitto dumsi RD dojot pen kache song asai deng pon Bangso pi se kodalong kechok che putha kache song atuma phana bangke APHLC mate JI ka thal pen song inquire pi so se song munit si KACCM tuliram bong thang la pen langdon kache khoidona tuma bangke akoi pi ponlo seta kali kechok che along bangke Nituma hinpen cekro dun hekhi pusi ningje pon CM tuliram rohang mate kapre laso pise kodalong chok bu kache koi dun arada tumane gedi la bangso pise kodalong ko opos tumane phan ke jai ka tharan arje theglong le pen amuni thansi tamme jai ka thar tum munit lo pusi koi logi la pen ke komane 24 plus tum long banjila tum ke hala tum mencer up loksi lo pusi koi sida la kali ni tum da Karbi Anglong Youth Association ke lake amuka 24 plus tum le comment ma ha pen kroidet amuka jai ka thar tum le kroidet pusida men ni tum Karbi Anglong Youth Association pen ke la bangso puthake chok che si jonglo la si mo ki rang ya chok che jong thibi Karbi Anglong arara tuma bangke nangli tuma phansi nang cholang dinglo la si rara phanangli tum japon pamino la pen ki mesena to wale japonon pusi kachuring ri padopon Humble request to the leaders of Karbi Anglong, the present leaders, whoever is leading the Karbi people. I would like to request, we would like to request you that you will lead the people of Karbi Anglong rightfully, with its total right. You will lead the Karbi people because of your flawed leadership, we have suffered time and time again. But we did not want to see it again. We want you, we strongly demand you that you will lead us. Karbi Anglong arara tum lapuan hangjo hang haya bangke ni tum ke chok cha joy nilupu che matha ponra ke chok che long che paking pon paprama athe non ta apor dolang jongsi che paking pon pe pulote ke bangjilang ani la angso se ka che songa sai deng pon thujilang posi ningje pon Tim Karbi Anglong Chief CM tuliram rohang Honorable MP Mr. Horen Singh Day mate song trok along ke do tum chief atum halatum sita me Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong atuma siang tong lo nitum Delhi along London ka chitok dam ke chok che ke lele do chat lo puche matha pen non ke bang GR ni bang ke kan non ka chepak keng apor dolang la ke chok che ke lele dim long bang ka lang tum chepak keng namo pusi ning che thelo jongsi cepak keng kep gulo tangte nili tu lo bang sok kace song ke bini kang ka pajut kali jong se lang tum cepak keng kilang gulo tangte la an suksesi kace song ka dak pang tang thi Bangso sai ke deng along angtan ke doa KSA Jasemet Hojai Shillong Nagaon Keshpur Benchenglong ong do atum chetu dun rinti Hamren pen Daniel hi Karbi Anglong live